Malɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci kɔn luny jɔk ɛ nyɔk. Ɛn göörä bä ruac kɛ kɔn kɛ ka̱a̱th in go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ kuany kɛ ɣöö bi kɔn ɛ kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ruɔ̱n in ji̱ di̱t ɛn göörä bi kɔn ɛ thi̱n, göörä bi kɔn jiäŋ tɛth lɔaac thi̱n. Canɛ ji̱ go̱o̱r bi kɔn jiäŋ tɛth lɔaac kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t la ce̱tkɛ zaman in dap kɛ gat kiɛ mi lat kɛ Christmas. Ɣöö la tɛth lɔaac mi di̱i̱t la tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä naath. Gua̱th in te tɛth lɔaac thi̱n la tëë kɛ ti ŋuan ti camkɛ kä la tëë ti ŋuan ti mathkɛ. Kä la tëë ŋa̱r ti ŋuan bä ti la nyuɔ̱thkɛ ti la tɛth lɔc naath. Ti diaal la rat kɛ tɔ̱ni yɔl a kɛn wi̱i̱ a bä jiäk kɛ kɔrɛ. Kɛ ɣöö tɛt dämaar kiɛ nyimaar kɛ wi̱i̱ kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Kɛ go̱o̱r bi Kuoth bi pal. Pal Kuoth kɛ kui̱ kɛ bi te pual puɔ̱ny, bi te kɛ mal kɛ cäri. Bi te kɛ mal raar kɛ nɛy diaal tin kɔ̱kiɛn. Mal rɛy cäri ɣöö bi cär ku bikɛ jakä puɔl. Kɛ ɣöö ci bi mi jiääk bi la̱t kä ca ji̱ bi lät kä mi jiääk. Ɛ jɛn cualɛ mal cäri ɣöö. Kä mal cäri ɛ jɛn tiɛl ɛn di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö wädu kä ruɔ̱n ji̱ di̱t nyimaar kiɛ dämaar ku kɔn dämaar dämaar. Cam kɔn dämaar. Ku man pɛlɛ ani ku kɔk ku ba kɔ thal cäŋ bia cu ŋa̱r yɛn ji̱ dhɔru kɛ tɛth lɔaac. Ɛ kɔn ci lɛ lan ti jiäk thi̱n. Wanɛ kä ruɔ̱n mi gɔaa kɛ mal. Ti̱i̱t rɔ kɛ bi wä kä ruɔ̱n mi gɔaa kɛ mal.